السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bonjour à tous, j'espère que vous êtes bien. Alors, H.N France Bac vous invite à voir cette vidéo qui porte sur le style direct et le style indirect. Bon, voyons le programme يعني, ولا le projet que nous avons fait avec les premières AS et les deuxièmes AS. Les premières AS, on a fait le dialogue, on a fait l'interview. Dans le projet de deuxième AS, on a fait le discours théâtral. Et avec les troisièmes AS, on a fait le témoignage. يعني, les trois, dans les trois, il y a quelqu'un qui parle directement. Là, on explique d'abord le dialogue ولا l'interview. Dans l'interview, il y a deux personnages qui échangent de propos. يعني كاين تبادل تاع الكلمات ولا تاع الكلام. Alors هنايا كاين question réponse question réponse. يعني هنايا l'auteur qui parle ولا les interlocuteurs qui parlent, ils sont présents. راهم حاضرين. Ils sont présents. كيفاش تكون la présence تاعهم؟ تكون la présence تاعهم avec je ولا avec vous. هذا l'émetteur وهذا le récepteur ولا في زوج يعني les interlocuteurs. نقدروا نلقاو par exemple les pronoms toniques, pronoms personnels, pronoms possessifs. هذو كامل ils marquent la présence de l'auteur, يعني il est présent. Puisqu'il est présent, يعني il peut nous donner un message, il peut parler directement au moment يعني de l'action. صافي هنا le style direct, il correspond au moment où l'on parle. Au moment où l'on parle. هنا راح نلقاو حاجه واحده اخرى، راح نلقاو un présent momentané، يعني مادام راهو ليك حاضر دركا وراهو يهدر هنا صافي راح ي utiliser un présent، وهذاك le présent, la valeur تاعو واش هي؟ Sa valeur, c'est un présent momentané. يقدر par exemple il utilise le futur simple، يقدر il utilise يعني plusieurs temps, mais هذو il peut utiliser essentiellement le présent à valeur momentanée ولا تاع de l'actualité, le futur simple، يقدر il utilise le conditionnel يعني par politesse ولا par يقدر aussi il peut utiliser par exemple قلنا le futur, le présent، يقدر il utilise le présent ثاني عنده plusieurs valeurs, par exemple le futur proche, le futur, le passé récent. هذو ثاني يعني les valeurs تاع le présent. يعني كيما قلنا يستعمل le futur، يستعمل le présent عنده les valeurs تاعو momentanées, futur proche ou passé récent، ويقدر يستعمل aussi le conditionnel normal عادي. Alors كيما تفهمنا هذا هو نوري لكم مليح. وفي ال deuxième année عندنا le discours théâtral, puisque comme vous voyez, le discours théâtral ثاني dans lequel il y a des personnages qui jouent un rôle, alors il y aurait un échange de propos، يقدر يكون تبادل تاع الكلام. نهضروا ثاني على troisième AS، عندهم le témoignage. Celui qui parle, il est présent, alors il y a la présence de je, il y a la présence de tu, alors l'auteur, il est présent. Alors là هنا صافي يكون le discours direct. هنا je vais vous expliquer à l'aide d'un exemple، يعني je vais bien vous illustrer le style direct et le style indirect. Bon, soit عندنا le style direct تاعنا يكون précédé de tiret sans l'intermédiaire d'un verbe interlocuteur ولا d'une personne qui va rapporter avec les propos، ولا يقدر يجي هكذا يجي par l'intermédiaire d'une personne. يعني une personne, c'est elle qui va nous rapporter, qui va nous dire qu'est-ce qu'il y a ici. Bon, هنايا شوفوا هنا par exemple عندنا le verbe introducteur هذا نسميوه، وهذو les deux points وهذو les guillemets. شوفوا هنايا je parce que هو راهو حاضر، discours direct. هنا sauf اذا كان يهضر على une autre personne، هنا يقدر يستعمل il a ولا، بصح حنا نهضروا هو بالذات، celui qui parle، il utilise le je. شوفوا هنا il a utilisé le futur. هذا le futur مش راح يقعد un futur، راح يولي conditionnel. هذا مش راح يقعد je، راح يولي il، sauf اذا كان هو بالذات هذا اللي راهو يهضر، alors يقدر يخلي le je، ما كانش مشكل. هنا par exemple عندنا هنا demain. Demain هذه ما تقعدش هكذا، تولي le lendemain. Alors هنا صافي كاين بزاف حوايج رايحين يتبدلوا au niveau de la phrase. هذا هو le style direct et le style indirect. صافي هنايا كي تكون عندك phrase كيما هذه، انت راح ديرلها la transformation تاعها وراح تولي هكذا: la maman dit je، هذا كيتبدل، qu'elle ferait des courses le lendemain. Bon, كاين بزاف des changements au niveau des marqueurs de temps, les types de phrases, les pronoms. Alors هنا نخلي لكم le lien تاعها، ولازم تشوفوا le style direct, le style indirect. اللي ما يعرفلوش ما عندوش la base في الفرنسي franchement, parce que هنا le style direct هو c'est la seule chose qui vous permet، هو la voix active, c'est les deux choses qui vous permettent يعني de maîtriser le français convenablement. أنا je vous laisse, je vous dis au revoir.